Tá annach díobh héis for godama úsad ag bácáil agus ag cócrocht le cabharmór ó dhiarmad an seo. Agus beidir amach an seo sa todhchaí go mbeidh bhur míl an héana agaibh. Well, dabhla mí mar né bhí Biachlár agus muid á léamh agus an tanga mealtach a bhí á léamh againn. Rud is tábhachtaí faoi bhíal ná ghfuil an bia blasta ach freisin tá tú gír a daine a bheala chun an bia ithe. Mar sin tá an tanga mealtach sin ag teastáil uibh. Tá muide chun Biachlár scríbhneoireacht a gur Cúla4 an bíal an álan atá agan, agus tá mé gíre an tanga mealtach sin a úsad agus mé á scríobh. Nis, seo é chéad chár nó bia a bheits ar an réamhchórsa is Cúla4 atá an. Cúla4 agus tá anlan le gá leis. Mar sin scríobh muid sin Cúla4. Nis, tá rála agat an seo, dé tá ceann litir scríobh gur mara, gur wara, mas is sin anam an bhia, ach tá muide cin ceann beag a scríobh mar go me leanún term. Cúla4 áitiúla. Nis, tá sé seo tábhachtach mar áitiúil cílíonn sé go nás an áite. Níl ar na Cúla4 taiste le bháid chun tacht go dtí chomh le dá phláta. Meallann sé sin dína chun é iche. Cúla4 áitiúla le hanlan. No, rinne muid sin a né, le hanlan. Tagan héitrih an gota. Le hanlan, Mary Rose. Is é sin an tanlan a churthan tú le Cúla4. Curtha, céad a churs muid leis. Curtha ar fáil le cáca baile beidir. Curtha ar fáil le cáca baile, agus beidir go muid freisin go sé úr, go sé dírithe déanta, cáca baile úr. Sin ceannas na focail nua a rinne muid é. Cáca baile úr. An das, nis, céad a bheits an inis, anra a bheits an inis, anra glasraí. Bíon anla glasraí nó anra a gúnaí ar fáil mar réamhchórsa, go minic bí an rénos. Nis, anra. Ní me chun rá cénsáis anra mar aithníonn sé sin ó lá go lá. Deir mé anra an le, céad a chuirte le hanra chuirtar cáca baile, beidir nar me arán baile an uair seo, le harán baile. Go das. Nis, na muid doireann. Tá muid chun dúlacíní a chur ar an míle chár nis. Dúlacíní. Ar is bí mara atá i gceist sé gá hálan ar fad dúlacíní. Dúlacíní, bíon réimse lehan de anlan le dúlacíní, as tá mis chun anlan ime a chur leis. Tá anlan ime anías le dúlacíní. Dúlacíní in anlan ime. Ím ach anlan ime. Sin a chuige nuirtue. Sin na réamhchórsaí déanta, bogam idir rá go dtí príomhchórsaí, tá me chun sin a chur i gló difriúil. Chórsaí. Céirta ein mar phríomhchórsa an seo. Ó go das. Iasc. Is maithe é gúnaí iasc a chur ar an Biachlár ar agra bhfuil daoine annach na hen feol. Iasc agus is bradán fruchta é seo. Bradán fruchta. Bradán fruchta. Dentar ar an bhruchtán. Cén anlinn a chur muid le seo? Anlinn... Capim anlan le garlóig beidir, le garlóg. Anlan uachtar beidir, agus churmid an garlóg leis. In anlan uachtar le garlóg. An das ar fad. Bogam muid a rai. Nis, tá feol agan, agus martóil rósta atá an. Cinál bí a tradiisiúnta in éireann, martóil rósta, bí an das ar fad. Martóil rósta. Nis, eiste go leor, tá me chun gáchinál prátaí chuir le seo. Prátaí brite agus prátaí rósta. Bráha. Prátaí brite agus prátaí rósta. Martóil rósta le prátaí brite agus prátaí rósta chomá le glasraí. Nis agus, ní mé gur agus rárís, becheart am rilí camó go chuirsteach an seo. Le prátaí brite, prátaí rósta
agus glasrí, tá sé chur ceann de teisteacham artha mar sin, agus glasrí meascatha, agus an nóra sin beidir go gcuir meisteach séasúracha, mar go muid gíorrá go béis an tám ceart den bhliain a gcóir na glasrí seo. Séasúracha. Deas ar fad. Nis, bogam muid roiig go dtíon písas deise den bhéle dar lomsa agus sin é milseog. Céirta an mar bhilseog. Feiceam muid an seo. Tá cíiste faoiste. Cíiste áling. Cíiste faoiste. Le seachláid te. Cíiste faoiste seachláide te. Dé tá seachláide láte rá freisin, seachláide áiste. Cíiste faoiste seachláide te. Agus mar dhearadh, focail cinál Francíise tá chuirteach go seo rúláid. Rúláid bíonn sé andeas a freisin mar bhilseog. Rúláid de cinsáis rúláid a bheith sein. Beidir seachláid bháin, beidir? De haachláid mar tugann an de sébhú bháin agus tá muid ginál torthaí chuirteach an sin chomá beidir súcréibh. Ceapan go súcréibh go hálan le rúláid. Nis. Bhí go leor focail mealtcha an sin go bhhéiteach sibchristeach a bhfuair Biachlár hain, agus tá meocht scríobh Biachlár hain, dé tá dahanna difriúla pictúí chuirteach an chuma. Agus ceapan hain go raibh sé sin go hálan agus tá mé súla sem mí éithe.